Asosiasaun Antigu Deputadu, ADD, ezije Estadu atu fó kondekorasaun tanba durante tinan 20 ona, Estadu seidauk kondekora membru Asembleia Konstituinte na'in 88. Ezijénsia ne'e hato'o husi Prezidente Asosiasaun Antigu Deputadu, AAD, Alexandre Araújo, ba jornalista Timor Post, iha nia servisu fatin Universidade Timor Lorosa'e, UNTL, Sentrál Dili, kinta-feira, loron 9 fulan Fevereiru, tinan 2023. Quer dizer, hanesan ne'e. Membru sira Asembleia Konstituinte ne'e, sira to'o agora ne'e, hamutuk hanesan 20 anos ne'e. Antes de Estadu ne'e hamriik 20 anos ne'e, Asembleia Konstituinte ne'e harii halo sira-nia objetivu mak prinsipál liu, ne'e maka halo Konstituisaun. Konstituisaun ne'e hatete hanesan aliserse do Estadu. Kuandu Konstituisaun maka Estadu hamriik. Konstituisaun la iha, ita bele ko'alia ita independénsia, buat sira hotu, la iha faktu jurídiku ida atu dehan katak ita bele hamriik hanesan nasaun hotu. Entaun, papél ida natoon Asembleia Konstituinte sira hamutuk 88 asina Konstituisaun ne'e, sira-nia papél ne'e importante tebetebes ba Estadu Timor nia ezisténsia. I Konstituisaun, Asembleia Konstituinte ne'e iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Harii dala ida, fó mate kedas. Mak ne'e ona, fin. Primeiru i últimu. Hanesan liafuan katak alfa, omega. La iha tan Asembleia Konstituinte kedua, kedua ne'e la iha. Tanba sira harii dala ida, sira harii Estadu, Estadu moris ona, mak ne'e de'it. Sira-nia ezisténsia ne'e primeira i última. Entaun, haree ba prosesu ida-ne'e, ita tenke, hanesan to'o tempu ona, depois de 20 anos, to'o tempu ona, katak Estadu tenke fó rekoñesimentu ruma ba sira, sira ida 88 ne'e. Rekoñesimentu Estadu halo barak. Rekoñesimentu ba veteranu, rekoñesimentu ba ema ne'ebé mak uluk kolabora ba apoia Timor nia independénsia. Rekoñesimentu buat barak, ne'e sai husi Konstituisaun. Rekoñesimentu ba ema internasionais sira-ne'e barak, ne'e. Husi nasaun ne'ebé-ne'ebé de'it, fó mós atribuisaun, kondekorasaun ba ema hanesan uluk ita-nia inimigu, agora lae inimigu. Hanesan Indonézia. Ne'e ita fó ona barak, liuliu. Por ezemplu, ha'u bele dehan sira naran, ne'e? Jenerál Andika Perkasa, Jenerál Hendro Priyono. Ne'e ita rekoñese. Tanba ita iha Konstituisaun para fó rekoñese. Entaun pergunta mak ne'e, sira ida halo Konstituisaun, para hodi hetan rekoñesimentu barbarak ne'e? Tanba sira la halo kan, ita labele brani fó sai, ita labele sai Estadu. Ita la iha órgaun soberania. Ita labele halo kondekorasaun ba ema. Tanba la iha. Agora, sira ida halo Konstituisaun ne'e, kuaze ke to'o agora ne'e nunka Estadu mensiona, pronunsia dehan halo nu'usá fó netik, atribui netik kondekorasaun ruma ba ha'u. Estadu ne'e, nia tenke fó kondekorasaun ne'e, boot ida másimu ne'e, ba sira ida 88 asina. Tanba sira asina rekoñesimentu internasionál, ita ohin loron hamriik Estadu Direitu Demokrátiku. Tuir Alexandre, membru Asembleia Konstituinte seidauk hetan karta formál ruma ka informasaun husi Estadu kona-ba kondekorasaun. Nune'e Estadu tenke buka tuir membru Asembleia Konstituinte sira hodi valoriza sira-nia kontribuisaun ba nasaun. Reportajen Selviana Kaet, Televizaun Timor Post.